Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari ka sipebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda, ibuat i bas Esra 7 ayat 6 seh ayat 10. Katana bagenda, Esra sekalak si meganjang dingen mbages kal pemetehna kerna Undang-undang si enggo ibereken Tuhan Dibata Israel man Musa. Erkiteken Esra ipasu-pasu Tuhan Dibatana, ibereken raja kerina kai si pindona. I bas tahun si pepituken pemerentahen Artasasta, berkat Esra i Babel nari ku Jerusalem. Piga-piga kalak Israel pe ikut ras ia. Janah atan pe imam-imam, kalak Lewi, tukang musik Rumah Pertoton, pengawal Rumah Pertoton, dingen si erdahin i bas Rumah Pertoton. Kalak enda ndai berkat i Babel nari i bas wari si pemena bulan si pemena, janah alu penampat Dibata seh i Jerusalem i bas wari si pemena bulan si pelimaken. Gelgel nari, enggo tutus kal ate Esra mpelajari Undang-undang Tuhan, bage pe makekenca i bas geluhna, dingen ngajarken pedah ras peraturen-peraturen si lit i bas Undang-undang e man bangsa Israel. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, minggu enda e me minggu si temana mpelajari, makeken, ras ngajarken. Enda ikawitken ras tata gereja, pengenalen ras memiliki tata gereja. Jadi aku ngidahsa temanta enda ras stressingta i bas minggu enda, enda khusus sikap atau kai si ilakuken kita arusna sebagai ngawan perpulungen, sebagai serayan Tuhan nandangi tata gereja. Nah, adi nina temata, oratna, aturna bagela, aturna, kita mengenal, makanya ndai mengenal dan memiliki. Berarti perlu sidalami enda situhuna, labo gamblang pengertin mengenal dan memiliki enda. Adi memiliki tah enggo kita enda nterem si memiliki. Jadi, dalam hal ini kuakap mbages pengertinna. Mengenal ningen e, memahami, mengerti, memaknai, dan memiliki nina, memiliki secara, bukan secara buku, tapi memiliki makna ntah pe peraturen kai si lit i bas tata gereja e ndai, nggeluh i bas kita bage. Memiliki. Bage ia ipakeken. Maka memiliki gelarna. Maka lit kata-kata merasa memiliki. Terasa memiliki, erkiteken nggeluh i bas bage. Jadi, oratna nina bahanta enda, sieteh, sitandai, sipahami, simaknai, janah sigeluhken gitu ya. Kita miliki dalam hidup kita gitu. Bukan disimpan. Nah, sendalanen ras si enda, bahanta enggo iangkat arah kitab Esra. Nah, Esra enda memang sekalak kalak si tutus lah, tutus. Jadi, guna membandingkan atau guna memberikan pengajaran-pengajaran kerna tata gereja, iberekenna sada tokoh si jadi kai gelarna, bahan bandingenna man banta bagela. Aku dat aku piga-piga si banci sipelajari arah kai si ilakoken Esra nandangi undang-undang Tuhan. Erkiteken siban me undang-undang Tuhan i bas paksana seri ras tata gereja genduari bage. Sibanlah undang-undang Tuhan e seri ras cara kalak Kristen atau gerejanta untuk menata kegeluhen gereja bage kira-kira. Nah, si pertama, sikap Esra atau sekalipun ini set in Leben, ntah pe settingan, bahasa yang menggambarkan Esra. Setidaknya itulah Esra bagela. Ayat 6 seh 7, karena digabung ya, i bas bahasa Karo digabung 6 ras 7. Ikatakenna, meganjang dingen mbages pemetehna kerna undang-undang Tuhan. Tuh. Meganjang dingen mbages. Hebat ya, meganjang dingen mbages pemetehna. Berarti dia memang, apa? Adi bas bahasa Indonesia lebih jelas katakenna, ahli kitab, mahir dalam Taurat. Adi terjemahan bahasa Indonesia. Jadi dia mahir, dia ahli gitu. E kap makana ia erkiteken tutus atena, akhirnya mahir dia. Oratna memang bagenda nge situhuna min adi si gerejanta memaknai atau menyikapi tata gereja. Ahli. Ahli lah ya, ahli profesional, tapi setidaknya bisa mengenal lah, bisa memahami, bisa mengerti, bage. Mengerti tata gereja, apa yang diminta tata gereja, apa yang ditatakan oleh, diatur dalam tata gereja, bisa memahami bage. Bage. Jadi ia mbages ras meganjang pemetehna. Berarti dia secara, kai nina, kognitif pe, dia tahu, mengerti. E kap ban rusur ia erlajar. E maka ahli. Adi ahli deh kam rusur erlajar, rusur ipelajari, bage maka kita banci jadi ahli. Terus mahir. Mahir ini, kalau mahir disebut itu, ya, hafal matilah, karena Taurat itu kan banyak. Taurat itu kan oleh bangsa Israel yang 10 enda kan diterjemahkan menjadi 365 itu. Hukum dan larangan. Dan mahir dia kan, gua gelarna, hafal. Dari segi hafal pun dihafal gitu. Itulah mahir disebut. Ahli dalam kitab, mahir dalam Taurat. Adi kerina kapndu perpulungenta, ntah kita kerina ngawan perpulungen bage pe pertua diaken pendeta, mahir dalam tata gereja, lanai bo kal lit si rubat-rubat. Lanai lit si rubat-rubat, situhuna. Nah, kekelengen Tuhan, lit denga kang kari, saja kelang-kelang ndai katakenna, lit ka iturikenna memang, walaupun pembuka dan penutup dari perikop ini menyebutkan tentang Esra, tapi di antaranya ada juga disebutkan, nah, bage nina, "Ipasu-pasu Dibatana ia mulih ku Jerusalem." Itu di antaranya, ya. Di antara pengertian ras pemahaman Esra tentang undang-undang Tuhan, lit kata-kata je ipasu-pasuna Esra mulih ia ku Jerusalem. Aku pe lenga bo ditelusuri alu mbages kerna si enda. Engkai maka kelang-kelang pengenalan Esra tentang undang-undang Tuhan diselipkan kata pasu-pasu dingen mulih i bas pembuangen nari Babel? Ertina gamblang-gamblang atau refleksiku secara pribadi sebelum nanti ditemukan. Lit bas ukurku ras pengajaren i bas pusuhku yang ngatakenca bahwa orang yang mengerti undang-undang memang selalunya Allah berpihak sama dia. Kalak si mbages pengertinna nandangi undang-undang, enggo jelas kal. Adi rikutken teologia Israel memang begitu, orang patuh pasti diberkati gitu ya. Aminna gia kita genduari langa bo seh ku je, atau labo bage kal pengangkanta orang patuh diberkati. Karena sidah nge lit kang patuh, ya tempat-tempat dalam tanda petik berkatnya minim bagelah. Tapi enda lit kuakap kaitenna. Esra enda, ia sangat dalam pengangkanna kerna undang-undang Tuhan. Ada berkat yang dia terima gitu. Dan dia bisa pulang dari pembuangan bersama dengan orang-orang yang bekerja di rumah pertoton. Jadi adi bahasa Indonesia lit nge i je katakenna bahwa si Esra ini dibebaskan untuk memelihara rumah pertotonna bage. Bage kira-kira. Jadi memang ya adanya selalu indikasi si dat kita, adi kita patuh atau belajar tentang undang-undang Tuhan. Ada selalu si jadi pembelajaran. Itu ya. Si banci kelang-kelang nai sidatken. Kenca 6 ras 7, e maka diantaranya ipasu-pasu Tuhan Esra, isuruhna mulih ras beberapa orang yang ikut kerja di rumah Tuhan. E maka ayat 10, endam si lebih memperdalam lagi sebenarnya tema kita, dan tema kita diambil dari sini. Nina, gelgel nari enggo tutus kal atena mempelajari undang-undang Tuhan. Make kenca i bas geluhna, ngajarkenca peraturan ras pedah e man bangsa Israel. Kan ini tiganya. Mempelajari, makaiken, ras ngajarken. Sebenarnya, adi ndai kenal dan miliki, ya bisa jadi lit denga siakap kurangna bagela. Adi enda iakap kami enggo kuh. Kuh. Rupanya ada kata yang terselip di belakang tema kita ini. Tutus kal atena. Mempelajari. Itu. Jadi tata gereja itu dipelajari. Labo adi lit salah uga nina tata gereja, bage la bage. Aturna bagenda rat tata gereja, minter situkur sipelajari ia. Gelah ula siakap tata gereja desken peraturan pasal-pasal si lit i bas peradilen. Gua nina pasal si, adi bage serayan, gua nina pasal si, adi bage perpulungen, gua nina pasal si, labo bage kal ngenca peruntukenna. Aminna kitik gia lit bage, tapi labo bage gelarna pe tata gereja, menata gereja. Kai oratna si lakuken gereja? Uga kin si ikataken gereja bage? Labo hukum tok tata gereja, teman senina. Labo adi salah kalak uga nina tata gereja. La bage. La bage fungsina, la bage. La bage cara kerjana memahami tata gereja. Bagenda rat sipelajari. Kuga nge arusna kalak si erkiniteken? Kai si lakoken kalak si erkiniteken? Uga cara-cara nggeluh kalak si erkiniteken? Me bage nge. Em pelajari alu tutus. Adi bas bahasa Indonesia, adi aku ngertikenca, lebih mbages ka. Katakenna bas bahasa Indonesia, Esra telah bertekad untuk meneliti hukum Taurat. Bertekad. Memang pelajari tata gereja harus ada tekad, harus ada komitmen. Sebab ah la untuk nuriken penggejapen lang. Ah untuk erlajar kerna kai gereja GBKP. Kuga kalak GBKP. Jadi sipelajari bage gelah sieteh mehuli. Kan gitu. Bage oratna. Gelah sieteh mehuli, makin maksimal geluhta, kan begitu. Bage ka aturna bage. Jadi harus ada tekad. Enda kari da kam. 2025 ada usulan pembaharuan tata gereja bas sidang sinode. Adi enggo kari icetak bukuna, buku tata gereja, kerina dage kita muatsa, sipelajari, tekadken untuk belajar. La pertua diaken pandita saja si erlajar kerna tata gereja. Kerina kita ngawan perpulungen, kita kenal tata gereja kita. Tata itu are kita erdalan. Ugalah nak akapndu ninta erdalan adi la sieteh arah ja dalan. Uga carana erdalan. Mela nebo kari kita sembaba bage. Jadi, kalau Esra memang dia sudah bertekad meneliti. Meneliti itu menelaah. Mbages, ngertikenca. Makana melakukan dalam hidupnya. Jadi ini pun sangat penting. Jadi kenca sieteh tata gereja, lakoken bas geluhta. Labo adi man kalak tajam tata gereja, adi man banta ula min pake tata gereja. Salah besar. La cocok bage, adi bage, ai lanai cocok. Tintang perlu kita i, La pe pas-pas sakal ras tata gereja, bage me iah pertua, bage me iah BPMR, bage me iah pendeta. Ja kin kekelengen e, kan gitu. Bage kap ninta rusur. Aku rusur ku gereja, aku aktif, aku begini. La gia nen kal tata gereja, nami banci begini, begitu. Bangga kita kalau kita dikasih dispensasi tidak sesuai dengan tata gereja. La cocok nina Esra. Jadi dia dulu yang melakukan aturan itu. Jadi aturan itu pada kita dan pada semua orang. Enda kuakap persinget kal man banta pe selaku pandita ras BPMR si rusur bersentuhan ras tata gereja ras keputusen. Ula kal dah kam. Adi kita sangana memutuskan, janah anakta bebereta si man putusen kene, la ka ting tang i ja arah ja pe kita rehna. Ula kal kita erdalan di luar kai si enggo iaturken. Bage nge makana kai samar aturen gereja ndena. Ntelap adi man kalak, mantul adi banta, la cocok teman senina. Esra, setelah dia meneliti, dia dulu melakukan dalam hidupnya. Setelah itu baru dia mengajarkan. Ugalah ninta ngajarkenca man kalak si deban, adi la sipakai. Me la cocok. Makanya Esra dipahaminya. Enggo siajarken gia man kalak, adi salah kang pemahamenta, e pe la cocok. Ai maka teluna enda sendalanen, teluna sendalanen. Pelajari, mbages ban pengertin, e maka dalanken bas geluh. La gia cocok, me la gia, gelah ratur kerina perdalanen gereja. Teh kalak apai benar, sanga kita muat keputusen e. Lakukanlah. Lakukan. Itulah resiko. Itulah semuanya yang mengatur. Ndigan pe adi iatur deh kam, lit nge pasti korban. Bunga si mejile ia, adi isusun ia, gelah sendalanen, deh kam harus nge igunting deba gelah serasi ia. Bage nge ngelakuken tata gereja enda. Sung kita kena durina, sung siah kena durina. Gelah ratur. Waktu kita kena duri e jadi pelajaran man kalak si deban, gelah ia pagi la kena duri. Gitu. Bage maka nanggo pas. Bagem aturna kita. Kekelengen Tuhan, runggun gereja, perpulungen, jangan berpihak pada kita si ban maka silakoken tata gereja. Tapi uga pa pe situasina kita pelajari, kita jalankan sesuai ras tata gereja. E maka erlajar kita kerina. Gelah pintar, bijak kita punya keputusan. Kita menuntut pun bijak, gitu. Bukan emosi, tapi kuga kita nggeluh ratur sendalanen ras tata gerejanta. Enda me si banci turiken kami bas minggu enda, Tuhan si masu-masu. Bujur.